Туризм отраслӗ юлашки 5 ҫулта вӑйлӑ аталанса пырать. Республикӑра ӑна халалланӑ чылай тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ, конкурс йӗркелеҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче 140 туризм фирми ӗҫлет. 2014 ҫулта 150 пине яхӑн ҫынпа ӗҫленӗ. Вӗсем хушшинче 80 пин ҫын Чӑваш Енри тӗрлӗ экскурсисемпе куравсенче пулнӑ. Ют ҫӗршывсене 40 пине яхӑн ҫын тухса ҫӳренӗ. Туроператорсем халӑха самолетпа вӑхӑтра кайма е таврӑнма май паман йывӑрлӑхсем пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра ют ҫӗршывсене тухса ҫӳрекенсен шучӗ чаксах пырать. Ҫынсем ытларах Раҫҫейрех канма кӑмӑллаҫҫӗ. Ун пирки туризм канашӗн ларӑвӗнче республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 44 пин ҫын каннӑ. Шупашкар юханшыв порчӗ 239 теплоход йышӑннӑ. Хулана килнӗ хӑнасем ытларах пӗчӗк хӑна ҫурчӗсенче вырнаҫма кӑмӑллаҫҫӗ. Республикӑна ҫул ҫӳреве ҫӳрекенсене тата хӑнана килекенсем валли условисем татах та туса пымалли ҫинчен палӑртрӗҫ. Уйрӑмах ялсенчи вырӑнсене те тимлӗх уйӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов.